Si Order of the Mas baba. Diyos marhay na aga po sa saindong mga tugang. Ngunyan, iyo po ang saang Palm Sunday. Sa tuya pong idulot ang Santa Misang ini para sa mga minasunod na intensyon. 22nd birthday Thanksgiving of Mary Joy Pilapil. Thanksgiving for successful business transaction of Talubo Mushroom Farm. Good health and protection from all evils offered by the Ramos family. Special petition for Mark Emmanuel, Alisa, Faye Kashmir Namoro. Petition to pass the interview for U.S. visa offered by Bailon family. Para sa kapahingaluan kan mga minasunod na kalag, Moises, Asin Carmen, Adoracion, Elba Angela, Eleuterio and Ursula, Miguel, Lolita, Nathan, Nenito, Rodolfo, Conchita. Thanksgiving man, idinudulot ni Clarice Abigail Agnayo, Wayani, Nicolas and family, Arnold Agnayo and family, Faurilio family, Johanna Donna Agnayo, petition ni Francia Shelos, pasasalamat ni Glaceria, asin pasasalamat man ni Violeta Sambo. Siring man para sa kapahingaluan kan mga kalag ninda Lope, Natividad, Carlito, Ronaldo, Nenita, Miko, Danilo, Saturnino, Bibiana, Corazon, Salvadora, Eusebio, Arturo, Paul Jensen, Ariel, Consuelo, Visitacion, Corazon, Leonora, Leonito, Dolores, Salome, Crislan, Carlito II, asin kan gabos na mga kalag sa purgatorio. Liwat, Diyos marhay na aga po sa saindo gabos mga tugang. Ngunyan, Domingo nin mga palmas, dapit sa pasyon kan kagurangnan. Ang mga Kristiyano, nagseselebrar kan Domingo nin pasyon. Si Kristo naglaog, daraan kapangganahan sa saiyang sadiring banwaan, tanganing tapuson ang saiyang misyon bilang Mesiyas. Ang maugmang paglaog sa pagseselebrar sa pagpuon kan Semana Santa, nagpapamati nin tulong bagay, ang sa iyang pagsakit, pagkagadan, asin pagkabuhay liwat. Ang sa iyang pagkagadan, bakong kadaogan, kundi sarong kapangganahan. Ang mga agi-agi kan buhay ni Jesus, digdi sa ibabaw ning daga, iyo ang pag-utob kan plano nin kaligtasan. Dapat, magkaigwaman lugod kita nin siring na paghiling, kun an sa tuyang buhay, nakakamate nin makuring pagtios. Matindog na po ang gabos sa pagpuon kan Santa Misa.
sa kuya para tubos. Siling sa pusana na pupunaw sa mga tubig na namumulos. Ay sa kuyang talag na pupunaw sa imo sa kuyang Ikahigaan sa kong paalawan, tadaw ta simong siniwan. Tadaw ta ako sa kahuran sa Mamibig kita. O Diyos na makakamhan sa God paman, sa pagpaarog kan halimbawa nin kapakumbabaan para sa katawuhan, hinini mo mong manitawan sa mong paraligtas, asin magpasan kan krus. Kaugaying warasa na magkanigo kaming makanuod kan mga adal kan sa iyang pagkamatiniyos, asin magkamitin mga kairasan sa iyang pagkabuhay liwat. Siya na kaibang mong nabubuhay asin nagahade, kasarokan ni Espiritu Santo, sa gabos sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. An kagurangnan Diyos nagtaos ako nin disipulong dila. Tanganing magtagal sa pagingowang maghatod nin tataramon sa pagalpagal. Pinupukaw niya aga-aga, pinupukaw an sakong talinga, tanganing magdangog siring sa sarong disipulo. An kagurangnan Diyos, binuksan an sakong talinga, asinday ako nagtumang, ni nagsibog, an sakong likod itinao ko sa mga parahampak, asin an sakong pisngi sa mga parabugnot. An sakong lalawgon, dai ko tinahuban sa insulto asin lutab. An kagurangnan Diyos, tatabangan niya ako, kaya dai ako napahamak, kaya pinagi kong sulpak an sakong lalawgon, asin aram ko na dai ako mapapasupog. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio. Diyos ko, ta daw ta pinabayaan mo ako. Diyos ko, ta daw ta pinabayaan mo ako. Ang gabos na nakakahiling sako, nag-uulog-ulog sako. Tinitiwi-tiwi an ngimot, kinuyong-kuyong an payo. Naglaom siya sa kagurangnan, siya iligtas niya. Siya agawon niya, kung siya buot kan kagurangnan. Diyos ko, ta daw ta pinabayaan mo ako. Pinalibotan ako nin mga ayam, lupo nin mga maraot naglikos sako. Linabot nindaan sakong mga kamot sa mga bitis. Mabibilang ko na ang gabus kong tulang, minamasdan ninda ako, asin minamanmanan. Diyos ko, ta daw ta pinabayaan mo ako. Binaranga banga ninda sa indaan sakong mga gubing, asin an sakong bado sinugalan. Alagad ika, kagurangnan, da ika magrayo,
Kusog ko, paghumari sa pagtabang sako. Diyos ko, ta daw, ta pinabayaan mo ako. Isasaysay ko an sa imo ngaran sa sakong mga tugang. Sa tahaw kan katiriponan o umawon taka. Mag-umaw kamo, may mga pagkatakot sa kagurangnan. Mag-umaw kamo sa iya, gabos na kapag arakian ni Jacob, magpamuraway sa iya. Diyos ko, ta daw, ta pinabayaan mo ako. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Filipos. Dawa iyaon sa forma nin pagka-Diyos, dahil siya napahuna na makapantay ang Diyos na sa Salomon. Kundi nagpakadai sa sadiri, inako ang pagkauripon na ginsiring sa mga tao. Asin sa anyo sayod sa tao, nagpakumbaba sa sadiri. Nagmakinuyog-kuyog sagkod sa kagadanan sa krus. Kaya urog man siyang ilinangkaw kan Diyos, asin iwinaras sa iya ang ngaran, na labi sa gabos na ngaran. Tanganing sa ngaran ni Jesus, ang gabos na tuhod magluhod, ang langit noon, ang daga noon, asin ang taga-irarom kan daga, asin ang gabos na dila magrukyaw. Kagurangnan sa Yesu Kristo, sa kamurawayan kan Diyos, Ama. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog na po ang gabos sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Ang kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan pasyon ni Yesu Kristo, sosok kay San Mateo. Pamarawayan sa imo. Dangan naglakaw ang saro sa 12, ang inaapod na Judas Iscariote, pasiring sa mga puon na padi, asin nagsabi, Ano ang bot tindong itaw sa ko kung ipaubaya ko siya sa indo? Nagkasundo sinda na bayadan siya nin 30 pedasong plata. Puon kaidto, naghanap siya nin pagkakataon na ipasaluib si Jesus. Enot na aldaw kan fiesta kan tinapay na daing levadura. Nagdulok ang mga disipulos kay Jesus sa pagsabi, Sain mo buot ni andami ika para magkakan kan Pasko. Nagsabi siya, Magduman kamo sa syudad sa tawong idto. Asin sabihan nindo siya, ang maestro nagsasabi, ang panahon ko haranina. Sa indo ako maselebrar kan Pasko, kay iba kan sakong mga disipulos.
Ginibo kan mga disipulos an ipinagbuot sa inda ni Jesus, asin inandam an Pasko. Pag sinarom, nakahandig siya kaibakan 12. Mantang sinda nagkakakan, nagsabi siya, Amen. Nagsasabi ako sa indo, ang saro sa indo, mapasaluyib sa ko. namundo nin makuri, nagpuon sinda pagsabi lambang saro sa iya. Ako kaya kaguragnan, Nagsimbag siya, Ang nakisawsaw sa ko sa mangko, iyan ang mapasaluyib sa ko. Anaki ikan tawo, naglalakaw, susog sa isinurat dapit sa iya. Alagad, sa tawong iyan, napapasaluyib sa aki ikan tawo, marhay ko ta sa iya, kundain na namundag ang tawong iyan. nagsimbag si Judas na iyo nangani an pasaluib sa iya. ako kaya, Rabay, An sabi sa iya, Ika nagtaram, mantang sinda nagkakakan, nagkua si Jesus nin tinapay asin nagbendesyon, binaak, asin pagtaos sa mga disipulos nagsabi, Ako kakana, inian sa kong hawak. dangan, kinua ang kalis asin nagpasalamat, itinao sa inda na nagsabi, Mag-inom ka mo gabos digdi. Inian sa kong dugo, kantipan na pinapabulos para sa dakol, para sa kapatawadanin mga kasalan. Nagsasabi ako sa indo, puon ngunyan, dahil na kumainom ka ining bunga kan ubas, sagkod sa aldaw na iyan, nakaibanindo, ining bago iinumon ko, sa kahadean, kang sa kong ama. pakaawit nin himno, nagluwas sinda pabukid kan mga oliwo. Dangan, sabi sa inda ni Jesus, Gabos ka mo mapapadungkal, huli sa ko sa bangging ini. Tanasusurat, hahampakon ko ang pastor, asin magkakawararak ang mga karnero kanaripumpon. Alagad, pagkatapos, bangunon, mainot ako sa indo sa Galilea. nagsimbag sa iya si Pedro, kunaan gabos mapapadungkal huli sa imo, ako dai lamang mapapadungkal. nagsabi sa iya si Jesus, Amen. Nagsasabi ako sa imo. Ngunya nabanggi, bago magturaok ang lalong, makatulo mo akong ninigaran. An sabi sa iya ni Pedro, Ipagkaipo pang kaiba mo akong magadan, dayta ka lamang nenegaran. siring man ang sinabi kan gabos na disipulos, dangan nakaabot si Jesus kaibaninda sa tukalod na inaapod na Getsemani, asin nagsabi sa mga disipulos, Magtukaw ka mo digdi. Sagkod na yaon pa ako, duman, nagpapamibi. iniba niya si Pedro asin ang duwang aki ni Zebedeo, asin nagpuon siya mamundo sa kamahurasa, dangan ang sabi sa inda, Mamundo ang sakong kalag, sagkod sa kagadanan. Magpawalat ka mo digdi. Asin magpuka, kaiba ko. sa oroinutan, nagdapa siya sa pagpamibi asin pagsabi, Ama, kung pwede lihisan ako kan kalis na ini. Alagad, bako susog sa buot ko, kundi susog sa imo. Nagduman siya sa mga disipulos asin naabtan sinda na nagtuturog. An sabi ki Pedro, Dai pala nindo kaya magbantay sa rong oras na kaiba ko. Magpuka kamo asin magpamibi. Tanganing dai kamo mapasubo sa sugot. Ang espiritu andam, alagad ang laman, maluya. giraray, ikaduwang beses naghali siya asin nagpamibi. Ama ko, kung dai pwede na ini maglihis, kundi inumon ko, mangyari ang buot mo. Nagbalik siya giraray asin naabtan sindang nagtuturog, taan sa indang mga mata magagabat. Binayaan sinda giraray, naghali siya asin nagpamibi. Sa ikatulong beses, parehong tataramon ang inuulit. Dangan, nagpasiring siya sa mga disipulos asin nagsabi sa inda, Sige, magturog ka mo asin magpahingalo. Uya, harani na ang oras, kasi nangaki kan tawo ipapaubaya sa mga kamot kan mga parakasala. Bangon,
lakaw kita, uya, haranina an mapasaluib sako. Nagtatarampa siya, uya, uminabot si Judas, saro kan mga 12. Asin kaiba niya, dakol na katawohan, dara mga espada, asin mga badas, hali sa mga puon na padi, sa mga gurang kan banwaan. An pasaluib, nagtao sa indaning tanda, na ansabi, An hadokan ko, iyo iyan, dako pa. asin tulos, pagdulo kay Jesus, nagsabi, Tara, Rabay, asin huminadok na gayo sa iya. Si Jesus nagsabi sa iya, Katuod, kaya kapalan yaon. dangan nagdaguso sinda, kinaptan si Jesus asin dinakop, saro sa kairiba ni Jesus, iginawgaw an kamot, hinugkot an sa iyang espada, tinagbas an surugoon kan puon na padi, asin pinalungan kan talinga. Dangan, an sabi ni Jesus, Balikan ang espada mo sa sarungan. Taan gabos na nagagamit ng espada, sa espada magagadan. O sa paghuna mo, day ako makakaapod sa sakong ama, napadarahan ako ngunyanin labi sa 12 hukbo nin mga anghel. Paano ngunyan mauutob ang kasuratan, na kaipuhan mangyari ang siring. kan oras na ito, nagsabi si Jesus sa mga katawohan, Siring sa pagdagsang, sa sarong parahabon nagluwas kamo. Daraan ng mga espada, sinbadas, sa pagdakop sako. Arual daw sa templo nagtutukaw ako, nagtutukdo, asin da inindo dinakop. alagad inigabos nangyari tanganing mautob ang mga kasuratan kan mga propeta. Dangan ang mga disipulos binayaan siya, nagdulag. Dinara sa Jesus kan mga nagdakop sa iya ki Caifas na puon na padi, kung sain natipon ang mga eskriba asin ang mga magurang. Si Pedro nagsusunod sa iya sa harayo, sagkod sa looban kan puon na padi. Nagdagos sa laog asin tuminukaw kaiba ang mga surugoon sa paghiling kan mangyayari. Ang mga puon na padi asin bilog na Sanhedrin, naghahanap nin putik na saksi laban kay Jesus, tangani siyang ipakagadan. Alagad, mayo sindang nakua, dawa na ngani dakol ang nagdulok na saksing putik. Sa huri, may nagdulok na duwa na suminabi, magagaba ko ang santuaryo kan Diyos, asin sa tulong aldaw, ikakatugdok. nagtindog ang puon na padi asin nagsabi sa iya, Mayo kang isisimbag, ano ang isinasaraksi sa kaini, laban sa imo. alagad si Jesus mayo sa nanggirong. Ang puon na padi nagsabi sa iya, Pinapasumpa ta ka sa atubang kan Diyos na buhay. Isabi mo sa mo kung ika ang Kristo, ang aki kan Diyos. Ang sabi sa iya ni Jesus, Ika nagtaram. Asin ta nagsasabi ako sa indo, Puon ngunyan mahihiling nindo, hanaki inin tawo. Nagtutukaw sa too kan makakamhan, asin nagdidigdi sa ibabaw kan panganoron kan langit. dangan, ginisi kan puon na padi an sa iyang gubing mantang nagsasabi, Naglanghad, ano pang saksi ang kaipuhan? Hilnga, ngunyan nadangog nindo ang paglanghad, ano sa paghuna nindo? nagsimbag sinda. Sukat siyang gadanon. Dangan, linutaban siya sa lalawgon asin hinampak, sinampaling kan ibang mantang sinasabihan. Hulaan mo para sa mo, Kristo, si Isaya ang naghampak sa imo. Si Pedro nagtutukaw sa luwas sa looban, nagdulok sa iya ang sarong uripo na babae na ansabi, Ikaman, kaiba ni Jesus na Galileo. alagad, nagnegar siya sa atubang kan gabos na ansabi, Dai ko aram kung ano ang sinasabi mo. pagluwas patarangkahan, nahiling siya nin saruman na surugoon na babae na ansabi kaini sa mga yaunduman. Ang taong iyan, kaiba ni Jesus na Nazareno. Giraray nagnegar siya na magpasumpa.
Dai kumidbid ang tahong iyan. Dai naghaloy, nagdulok ang mga nakatindog, as sinagsabi ki Pedro. Totoo ikaman saro sa inda, napatian sa imong pagtaram, nagpapamidbid sa imo. Dangan, nagpuon siya pagraway asin pagsumpa. Dai kumidbid ang tahong iyan. Asin tulos, may lalong na tuminuraok. Narumduman ni Pedro ang tataramon ni Jesus. Bago ang lalong magturaok, magkatulo mo akong ninegaran. Paghali paluwas, mapait siyang nagtangis. Pagkaagang amay, nagpulong ang gabos na puon na padi, asin ang mga gurang kanbanwaan laban kay Jesus, tanganing siya ipagadan. Ginapos siya ninda, dinara, asin ipinaubaya ki Pilato na gobernador. Dangan si Judas, na iyo ang nagpasaluib sa iya, pagkahiling na si Jesus kinondenar, nagbasol. Ibinalik ang tulong-pulong pedasong plata sa mga puon na padi, asin mga gurang, tanagsabi. Nagkasala ako sa pagsaluib nin inosenteng dugo. Alagad nagsabi sinda, Ano ang labot mi? Bahala ka. itinapok ang mga pirak sa santuaryo, nagliklik siya, asin pagrayo, nagbitay. Ang mga puon na padi, kinua ang kwarta, nagsabi, Pinapangalad ang pagsaray ka ini sa kabanyaman, hulita kabayadan ini nin dugo. Pakapaghatod ninda, ibinakal idto kan lantad kan parakoon, na paglulubungan nin mga dayuhan. Dahil kaini, inapod ang lantad na idto, lantad nin dugo, sagkod ngunyan. Dangan, nautob ang ipinataram ki Propeta Jeremias na ansabi, Inako ninda ang tulong-pulong pirak, ang halaga, kan pinahalagahan, na ipinahalaga kan mga aki nin Israel, asin ibinakal ninda idto kan lantad kan parakoron, susog sa pagbuot kan kagurangnan. Pinatindog si Jesus sa atubangan kan gobernador, asin hinapot kan gobernador. Ika ang hade kang mga Hudyo, Si Jesus nagsimbag, Ika nagsasabi, sa mga sahot laban sa iya kan mga puon na padi asin mga gurang, mayo lamang siyang isinisimbag. Dangan, ang sabi sa iya ni Pilato, dai mo nadadangog kung gurano kadakul ang isinasaksi ninda laban sa imo. dai siya nagsimbag sa iya, ni dapit sa saruman lamang na punto, sa makuring pagngalas kan gobernador. Lambang fiesta, kinakaugalian kan gobernador magbutas sa katawohan nin sarong bilanggo na buot ninda. Dangan, igwasinda nin bantog na maraot na bilanggo na inaapod Barabas. Kaya, pagkatiripo ninda, nagsabi sa inda si Pilato, Si Isay ang buot nindong butasan ko sa indo, si Barabas o si Jesus na inaapod na Kristo. aram niya baya na huli sa pagkauri sa iya, pinaubaya. Mantang nagtutukaw sa tribunal, nagpatugon sa iya ang sa iyang agom na ansabi, Hareka sa suripot na iyan, ta makuring nagtios ako ngunyan sa pangiturugan huli sa iya. Ugaring, hinurot kan mga puon na padi, asin mga gurang ang mga katawohan, nahagadon si Barabas, asin ipagadan si Jesus. Nagsimbag sa inda ang gobernador. Si Isay sa duwa ang buot nindong butasan ko sa indo, Sindan nagsabi, si Barabas. asin sabi sa inda ni Pilato, Ano ngunyan ang gigibuhon ko kay Jesus na inaapod na Kristo? ang sabi kan gabos, Ipako sa krus. nagsabi siya, Anong maraot na ginibon niya? alagad, biyo lugod na nagkukurahaw sa inda siya. Sa Ipako sa krus. Si Pilato, pagkahiling na mayo siyang uswagan, kundi nagkakaigwa-ugaring nin karibukan, nagkuanin tubig asin naghanaw kan mga kamot sa atubang kan katawohan sa pagsabi, Inosente ako sa dugong ini. Bahala kamo.
nagsimbag an bilog na banwaan. Mapasamuya an sa iyang dugo, asin mapasamuyang mga aki. Dangan niya binutasan sa inda si Barabas. Alagad si Jesus, pakahampaka, ipinaubaya, tanganing ipako sa krus. Dangan, dinara si Jesus kan mga soldados kan gobernador sa pretoryo, asin tinipon sa iya an bilog na batalyon. Hinubaan, kinapahan siya nin bermeho, asin pakasalapid nin koronang tunok, ibinugtak ini sa iyang payo, sarong bagakay sa tuo niyang kamot. Dangan, nagluhod sinda sa atubangan niya, asin nagkalwag na ansabi. Mabuhay, hade kan mga Hudyo. Pakakalwagi sa iya, nagkuasinda nin bagakay, asin ipinakulpakol sa iyang payo. Pakarawrawi, hinalian siya kan kapa. Sinulutan kan sa iyang gubing, asin iniluwas, tanganing ipako sa krus. Pagluwas, nakasabat sinda nin sarong taga Sirene, na an pangaran Simon. Pinirit ninda ini na paasanon an krus ni Jesus. Pag-abot ninda sa lugar na an apod Golgota, buot sabihon, lugar nin bungo, pinainom siya ninda nin arak na may halong apdo. Alagad pagnamit, nagsayuma siyang mag-inom. Pakapakoa siya sa krus, binaranga-banga nindaan sa iyang mga gubing sa paagi nin ripa. Dangan, nakatukaw, nagbarantay sa iya duman. Ikinabit ninda sa itaas kan sa iyang payo an isinurat na sumbong laban sa iya. Ini si Jesus, an hade kan mga Hudyo. Dangan, ipinako sa krus kaiba niya duwang tulisan, saro sa tuo, asin saro sa wala. Ang mga nag-aagi, naglalanghad sa iya, nagkukuruyong-kuyong, asin nagsasabi. Ika na iyo an magaba kang santuaryo, asin sa tulong aldaw mapatindog, ligtasan an sa diri mo, kun aki ka kan Diyos, asin maghilig ka hale sa krus. Siring man ang mga puon na padi, nagkakalwag kaiba kan mga eskriba, asin kan mga gurang, nagsasabi. An iba ilinigtas, an sa diri dai ikinaliligtas. Hadi siya nin Israel, maghilig siya ngunyan hali sa krus, asin matubod kami sa iya. Tiwala siya sa Diyos, agawon niya ngunyan kung siya buot niya. Ta nagsabi, aki ako kan Diyos, siring man ang mga tulisan na ipinako sa krus, kaiba niya, tinuya-tuya, kaiba siya. Puon udto nagdiklom sa bilog ng daga, sagkod 3:00. Mga 3:00, nagkurahaw si Jesus, nin makusog. Eli, Eli, lema sabachthani. Buot sabihon, Diyos ko, ta daw ta pinabayaan mo ako. Igwas sa mga nakatindog duman, pagkadangog nagsasarabi. Sa Elias, inaapod niya. Tulos, nagdalagan ang saro sa inda. Kuminuan in esponghan na tinumtom sa maalsom na arak. Itinukon sa sarong bagakay, ta ipapainom sa iya. Alagad, nagsarabi ang iba. Halat, hilingon ta kung maabot si Elias sa pagligtas sa iya. Si Jesus kuminurahaw giraray nin makusog, asin ipinaubaya ang espiritu. Uya, ang kurtina kan santuaryo nagisi puon sa itaas sagkod sa ibaba, naduwa. Ang daga naglinog, ang mga gapo nagkabaraak, ang mga lulubngan nabuksan, asin dakol na hawak kan mga banal na napaturog nagbangon. Pagluwas hali sa lulubngan pakatapos kan sa iyang pagkabuhay liwat, naglaog sa banal na syudad, asin nagpahiling sa dakol. An sinturyon asin an kaiba niyang nagbabantay kay Jesus, kan mahiling an linog asin an gabos na nangyari, natakot nin makuri na ansabi. Totoo, aki ini kan Diyos.
Igwa duman ning dakol na babae na nagtatanaw sa harayo. Itong mga nagsunod kay Jesus puon sa Galilea, asin naglilingkod sa iya. Kaibahan ninda si Maria Magdalena, asin si Maria na ina ni Santiago sa Jose, asin an ina kan mga aki ni Zebedeo. Pag sinarom, uminabot ang sarong tawong mayaman na taga Arimatea, na ang ngaran Jose, na nagi man disipulo ni Jesus. Nagdulok ini ki Pilato, asin hinagad ang hawak ni Jesus. Dangan nagbuot si Pilato na itao. Si Jose, kinua ang hawak, pinatos ini nin malinig na lino, asin sa bagong lulubngan na tinuki sa gapo, asin pinaligidan nin dakulang gapo na laogan kan lulubngan, siya naghali. Yaon duman si Maria Magdalena, asin ang saruman na Maria, nagtutukaw sa tungod kan lulubngan. Sunod na aldaw, pakatapos kan aldaw nin pag-andam, nagtipon ang mga puon na padi, asin ang mga Fariseo ki Pilato sa pagsabi, Kagurangnan, nagirumduman mi na an impostor na ito, nagsabi kan buhay pa. Pakatapos nindulong aldaw, mabangon ako. Kaya ipagbuot mo na pasiguruhon ang lulubngan, sagkod ikatulong aldaw. Tatibaad, mag-abot ang sa iyang mga disipulos. Habunon siya, asin magsabi sinda sa banwaan. Nagbangon siya, hali sa magadan, asin ininghuring pagdaya, magiging urog karaot, kisa inot. Nagsabi sa inda si Pilato, Igwa ka mo nin bantay, magduman ka mo, pasiguruha susog sa naaraman nindo. naglakaw sinda, asin pinasiguro ang lulubngan, tinandaan nin gapo, asin binantayan. Marhay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Maray na aga sa indugabos mga tugang. Pagkatapos kang gospel, sabi kan saro, ay salamat, tapos na. Naiba ang satuyang liturhiya, ngunya na Domingo. Lain na ini ang pinakahalawig na gospel reading na binabasa niya to sa bilog na taon. 2 beses na binabasa sa laog kang taon. Sa panahon kan paglaog kang nyato sa panahon kang Semana Santa, ngunya na Domingo, Domingo de Ramos, asin uulito nyato sa Biyernes, Good Friday, madadang ogiraray nyato an parehas na ebanghelyo, an pasyon kan satuyang kagurangnan, an istorya, agi-agi, kan gabos sa mga inagihan, tinios ni Kristo, por medyo sa sato. Sabi ko, naiba ang satuyang liturhiya. Kasubago, actually, ang misa pinunanta sa luwas kang simbahan. Sa pagbindisyon kan mga oliva, kan mga dahon nin palmas asin, langkoy. Sa paggiromdom niyato ti Kristo sa iyang matarayumpong paglaog sa Jerusalem. Sabi ko kasubago, aram ni Kristo ang mangyayari sa iya. Sabi ko sa luwas, kasubago sa pagpuon. Aram na siya dadakupon. Aram niya na siya papasakitan. Kukondinaro na magadan. Magsasakit nin labi para sa gabos. Alagad, ini voluntad na sa iyang inako. Siya pa nga na nagtaon ng instruction sa iyang mga disipulo kung paano kung anon si asno, kung paano sinda magibo kan selebrasyon. Si Kristo, voluntad na magtatao kan sa iyang sadiri. Inaloko kamo kasubago sa pagpuon pagkatapos na magbendisyon kang langkoy. Lakaw kita sa katuninongan, kaibanin sa tuyang kagurangnan. Mantang saro-saro, sa tuyang hinanyugon ang mga awit kan mga aki. Nigwaman sa ng saro na tema, Usana sa aki ni David,
ang pag-umaw ki Kristo bilang hadi kan mga Hudiyo, hadi kan gabos na katawuhan. Malinaw ang banal na kasuratan na binasa niya to. Totoo siyang hadi. Alagad, pinili niya na magpakadai para sa satuya. Pinili niya na maging sarong uripon para sa sato. Tanganing sa siring na paagi, kita mabalukat, mailigtas sa konsekwensya kan kasalan na dahil niya to kayang bayaran kan satuyang buhay. Kung kaya, ang buhay ni Kristo ang sa iyang idinulot para sa tuya. Inaloko kamo na kita maglakaw kay iba ni Kristo. Hali sa luwas, pasiring sa simbahan. Tanganing mahiling niya to, ang direksyon kan buhay niya to, kaipuhan kitang magsunod sa paarog nin kagurangnan, sa paglakaw, pasiring sa iyang kahadaan, kay ibaan Kristo, na magtutukdo sa tuya, kan tunay na dalan, tanganing masundan niya to, maarog niya to, ang istorya kan sa iyang panggana, tumang sa kasalan. Ang gabos na mga pagurup-hurup niya to sa bilog na simana, nakasentro sa pagsakit, pasyonin sa tong kagurangnan, sagkot sa iyang pagkagadan. Alagad ang gabos matapos sa kaugmahan kan sa iyang pagkabuhay liwat. Ini po ang Santa Misa na sa tuyang pinagtitiripunan araw-aldaw kung kita nagseselebrar kaini. Ginigiromdom niya to, ang inaapod niya tong Misteryo Pascual kan sa tuyang kagurangnan. Paschal Mystery. Buot sabihon ang sa iyang pagsakit, pagkagadan, asin, pagkabuhay liwat. Karo sa enot, pagkadaog. Karo sa enot, kasusupgan. Karo sa enot, kaluyahan. Huli tayo ini ang nahiling niya to na inagihan gabos ni Kristo para sa satuya. Alagad kung susundan niya to ang istorya kan sa iyang buhay, kung susunodon niya to ang sa iyang paarog, arog niya, kita man magtatrayumpo sa satuyang buhay, rog ng gayo, sa pakilaban niya to sa padagkakan kasalan sa buhay niya to sa kinaban. Mga namumutan ko mga tugang, ang mahalaga sa pagtiripon niya to ngunyan, sa bilog na simana kaining Simana Santa, sa tuyang pagurup-hurup, kan mga inagihan ni Kristong kasakitan para sa to. Bako lang ang mga events kan sa iyang buhay, kung sa ginibo niya, tinios niya ang gabos. Kundi, ang dakulang pagkamuot ni Jesus na pinahiling niya para sa satuya. Only a person with so much love, with love so great, can do such a horrible thing or endure horrible thing for himself. Kita, mantang kita, sabi ta, namumuot, tatao kitang mamuot, tatao kitang magpahiling ng pagkamuot, pero may limitasyon ang satuyang pagkamuot. We can only love to a certain extent na kaya tapang mamuot. Ang banal na kasuratan nagsasabi sa tuya, sa mga tawong namumuot, pwedeng makapagtios para sa iba. Alagad ang pagdusay nin buhay, sa diring buhay, para sa namumutan, na iyan kayang gibuhon kan iba. Mantang, pwede para sa iba, alagad difficile na maray. Alagad para kay Kristo, ang gabos na ini, ginibo niya para sa sato. Tunay na aarogan, pagkamuot na handang magsakripisyo, pagkamuot na tataong magtios, pagkamuot na tataong magpatawad, pagkamuot na ang iniisip, iyo lang ang marhay para sa iyang mga namumutan. Inan halimbawa, mga tugang, na buoting kagurangnan na sa tuyang sunudan sa buhay niya to. Kung buot niya to nakitaman, arog sa iya, magtrayumpo sa buhay. Mga tugang, buot kitang iligtas ni Kristo, bako lang sa tuyang mga pagtios. Buot kitang iligtas ni Kristo, bako lang sa tuyang mga kasakitan. Bako lang sa tuyang mga kahilangan. Buot kitang iligtas ni Kristo sa pagkadisperar sa buhay, sa mga pagkakataon na garo, dahi ta naaram kung paano. Dahi ta naaram kung paano niya to itatawid ang buhay niya to sa pagtios. Ang buhay sa makuring kahilangan. Si Kristo, nga sa tuya, kaibahan niya to,
Tanganing itukdo sa satuya, magtios man kita, magsakit man kita. Bako ini ang katapusan kan buhay. Hulitaan mas urog, bako ang buhay sa kinabana ini, naagi sa na ang kaugmahan, agi sa na ang pagtios, ang gabos may naagi sa na, ang pinakaurog na makaibahan nyato siya sa iyang kahadaan. Digdi kita, buot darahon ni Kristo. Kaya arog sa iya, dapat kita man andam na mag-ako, kan gabos sa mga bagay na bakong favorable sa buhay nyato. Kasakitan, pagtios, kailangan. Alaga kong ini sa tuyang titioson, huli kan sa tuyang pagtubod, pagkamuot sa mahal na Diyos, ang gabos sa ini magkakaigwanin, kahulugan sa satuyang buhay. Pako lang sa kinaban na ini, kundi sa kinaban na maabot sa iyang kahadaan. Mga namumutan ko, mga tugang, pinahiling ni Kristo ang sa iyang pagkamuot na arugan sa paagi kan sa iyang pagpasakop sa kabuotan ni Nama. Total surrender sa kabuotan ni Diyos. Sa siring na paagi, ipinahiling niya ang sa iyang tunay na pagkamuot. Iyuman ini andalan na buot yang sa tuyang sunudan, tanganing kita makaarog sa iya. Dahil ginibo ni Kristo na shortcut ang gabos, tanganing kita iligtas. Mantang ini, posible sa iya, ulit igwasyanin kapangyarihan. Sabihin niya sa nakita iligtas na, nakita tapos na ang satuyang mga kasalan, mangyayari, alagad, ginibo niya, susok sa kabuotan ni Nama. Mayo ning shortcut sa paglaog niyato sa kahadaan nin Diyos. Kontrang maray ini sa katukduan kang kinaban na ipinapasabot sa tuya na ang pinakasimple, ang pinakamadali, ang pinakafasil, ang dapat asin marahay. Ki Kristo, minsan kaipuhan niyato na mag-agi kan pinakadifisil, kan pinakamasakit. Tangani sa tuyang maabdan o makua ang premyo na naghahalat sa satuya. Totoo ang sa iyang pagsakit. Kung paano, totoo ang sa tuyang mga pagsakit, asin mga kahandalan sa buhay. Alagad kung sa tuyang titiuson, huli kan pagtubod, asin pagkamuo sa Diyos, ini magkakaigwaning merito para sa tuyang kaligtasan. Ama, sabi niya, kung daim ini sa buot mo na maglihi sa kuya ang kalis na ini, mangyari lugod sa ko, susog sa imong kabuotan. Total surrender sa kabuotanin nin mahal na Diyos. Pinahiling ni Kristo ang pagkamot sa siring na paagi. Ano kaya ang satuyang paagi nin pagbalos? Magayon ng mga tugang itong parte sa Ebanghelyo na satuyang binasa ngunyan, halawigo na Ebanghelyo. Kung paano si Pedro nagsimbag sa paarog nin kagurangnan, kan maahiling niya, nag-aito ay sinda ni Kristo duman sa pretoryo ni Pilato. Naghilingan sinda, mantang siya igot sa pagsayuma na siya, na dahil niya midbid si Kristo, naghilingan sa inda mga mataasin siya, grabe ang pagtangis. Taano, hulitan narumduman niya na ang gabos sa ini, naukudan na ning kagurangnan. Sinabi na ning kagurangnan na siya ninigaran ni Pedro. Alagad si Pedro, todo pananggad sa pagsayuma na dahil niya ini gigibuhon. Itinutok do sa tuya ang duwang bagay. Dahil kita magsarig sa tuya sa nang sadiring kusog. Kung buot niya to na makayanan ang mga pasakitin buhay, ang mga pagprobarkan buhay. Ikaduwa, nakaipuhan niya itong makanood sa halimbawa ng kagurangan ng pagpapakumbaba. Kaya ini ang nahiling niya to sa buhay ni Pedro. Nagtangi siya nin makuri na araman niya ang gabos ang sa iyang kapalangkawan sa atubang ni Kristo. Asin siya nagbalik, naghagad ning tawad sa kagurangnan. We can never surrender ourselves totally to God without humility. Mayo nin kapakumbabaan, masakit na isurrender ang buhay niya to sa kamot nin mahal na Diyos. Si Kristo mga tugang, nagtarayumpo sa iyang pakilaban sa kasalan sa pagligtas sa sato. Uli kan sa iyang dakulang pagkamot. Ikaduwa, sa paagi kan sa iyang pagrumdom, bako kan sa iyang sadiri, kundi sa pagrumdom kan karahayan niya to. Iniinot ang gabos bago ang iba. Kung buot niya to na makasunod kay Kristo,
ini ang saro pa ng mga paagi dalan na sa tuyang dapat nasunodon. Masakit ang mamuot kung ang sa tuyang sadiri ang pirming nanginginutan. Masakit na mamuot sa kapwa kung ang sa tuyang sadiri ang pirming niya itong iniisip, ang marahay para sa satuya. Ang tunay na namumuot, minaabot sa punto na nalilingawan na ang sadiri, ang mga kaugmahan sa buhay, ang mga bagay na dati niyang ini-enjoy, malilingawan por medyo sa iyang pagkamuot, sa iyang mga aki, sa iyang kapwa. Ini ang pinahiling ni Kristo sa satuya. Totoong Diyos, alagad nilingawan ang sadiri, naging sarong uripon, tangani na sa paagi ning siring, kita iligtas sa pagkakasala. Mga namumutan kong mga tugang, binibiklad sa tuya ang halimbawa kang sa tuyang kagurangnan. Ipinapasabot sa tuya na ang dalan na sa tuyang susunodan, dalan sa tuyang panggana. Kabos kita inaalok na magsimbag sa pangapuda ni Kristo. Lugod ang panahon kaining Semana Santa. Tunay na maging panahon nin balaog para sa tuya. Tinatawang kita nin dakol na oportunidad na magpamibi, na mag-ako kan mga sakramento, na magpartisipar sa mga aktibidades kang simbahan na sa tuyang gigibuhon. Sana ang iba sa tuya magkaigwanin panahon sa pagkumpisal, magkaigwanin panahon sa pagbisita sa mga tao na nangangaipo kan sa tuyang presensya, tanganing sa tuyang ipamati, ang sa tuyang pagmakulo asin pagkamuot sa inda. Araw kung paano si Kristo nagpahiling ng siring na pagkamuot para sa tuya. Sa pagpadagos siya ato kang Santa Misa, hagado niya ato ang biyaya na tunay na makaarog sa halimbawa ni Kristo, tanganing siring sa iya, kitaman manggana. Amen. Matindog po sa pagpahayag kan pagtubod. Tutubod ako sa Diyos Ama makakamhan. Kaglalangkan langit asin daga, asin ki Hesu Kristo, aking bugtong niya, kagurangnan tan. Ipinangidam huli kan Espiritu Santo, namunda ki Virgen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus nagadan asin ilinubong. Huminilig sa mga gadan, kan ikatulong aldaw, nabuhay liwat hale sa mga gadan, suminakahat sa kalangitan. Nagtutukaw sa too, kan Diyos samang makakamhan, hale duman mabalik sa paghukom, sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parupakinahaba nin mga santos, sa pagpatawad nin mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagkuran. Amen. Sa kamurawayan kan sa iyang pasyon, nagdulot si Kristo nin mga pamibi sa iyang langitno na Ama,
sa makusog na tingog asin hilom na luha. Panon in pagsarig, ipaabot niya to sa ama ang satuyang mga pangangaipo asin magsabi, kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganingan simbahan, magdanay na maimbod sa kabutan kan Diyos, asin sa mga panahonin pagsubok, maging matinao, asin magmakulog siring kay Jesus sa saiyang pasyon. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing sa pagpamibi, asin pag-ayuno niya to, makamtantaan kusog buot, nagibuhon ang dapat, tanganing makabalik sa Diyos. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing mabago niya to ang satuyang pamuhay-buhay na maging masinop sa paggamit kan mga karahayan kan kinaban na daing si isay man na magsakit, huli kan satuyang pagiging waldas. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga naghehelang, makamate kang nakakapaomay na presensya ni Kristo sa saindang kamundoan, asin kakulangan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang gabos na gadan, makisumaro sa kaugmahan ni Kristong nabuhay liwat, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. O Diyos na makakamhan, himatea ang kadakol-dakol na pangangaiponin sa imong banwaan. Warasan sa mo, ang kusog buot na mag-atubang ning kasakitan, huli kan mga pagsakit kan sa imong aki, si Jesucristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa liturhiya kan Eucharistia. Magpamibi kamo mga tugang, tanganing asako sa indong atang, maako manlugod kan Diyos amang makakamhan. Akon manlugod kan kagurangnan, an atang sa saimong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Huli kan pasyon kan bugtong mo ngaki, an pagkaherak mo maginharani sa mo,
Tanganing dawa bako kaming maninigo kayan, huli kan sa imong mga gibo, sa tabang kandaing kabaying na sakripisyo, makamtan miyan sa imong pagkaherak na sa mong linalaom, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Ang kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. itaas ang mga puso. Initaas minas sa kagurangan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matano si nakakaligtas. Nadanay asin minsan sain, magpasalamat kami sa imo. Kagurangnan banal na Ama, Diyos na makakamandadaing kasagkoran, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Tadawa siya daing sala, nagpakanigong magtios para sa mga parakasala. Asin mag-ako nin bakong matanos na hatol para sa mga masumbikal. Ang sa iyang kagadanan, nagpara ka sa mong mga karatan, asin ang pagkabuhay niya liwat, nagwara sa mo kan kaligtasan. Kaya, kaibaan gabos na angheles, nag-uumaw kami sa imo, sa magayagayang selebrasyon na nagsasabi, Banal, banal, banal ang kagurangnan, Diyos nin mga hukbo. Ang langit asin daga, panokan sa imong kamurawayan. O sana sa kaitaasan, paladanan minadigdig, kagurangnan, o sana sa kaitaasan. Kagurangnan ikanagatan banal, asin ang gabos talin na lang na inaataman mo, maninigong nag-uumaw sa imo. Huli ta sa imong aki sa mong kagurangnan, si Yesu Kristo, sa bagsik asin kusog kan Espiritu Santo. Binubuhay asin pinapabanal mo ang gabos. Sindai ka nag-uuntok sa pagtipon kan banwaan para sa imo. Tanganing puon sa pagsirang, sagkot sa pagsulnop kan saldang, malinig na atang ikadulot sa imong ngaran. Kaya kagurangnan, kami nakikimaherak na nag-aarang sa imo, na ining mga atang na dinaramo sa imo, tanganing mabindisyonan, kapagkaniguong pabanalon, kanayuman sa ng Espiritu, tanganing magin hawak, asin dugo, kan sa imong aki, sa mong kagurangnan, si Yesu Kristo. Sa iyang pagbuot, sineselebrar mi ining mga misteryo. Takan banggi na siya pinasaluiban, nagkuaning tinapay, asin pagpasalamat sa imo, nagbindisyon, binaak, asin itinaw sa iya mga disipulos na sabi, mag-ako ka mo gabos, asin magkakan ka ini, tayo sa kuyang hawak, na idudulot para sa Indo. Siring man pagkapamanggi, pagkuaniyaman yung kalis, yung gidaray, pagpasalamat sa imo. Nagbindisyon asin tinaw sa iya mga disipulos saan sabi, mag-ako ka mo gabos, asin mag-inom ka ini. Tayo ni ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa Indo, sin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon Indo, sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagadan mo, kagurangnan, ipinapamareta niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag, sagkod na ika magdatong. Kaya kagurangnan,
kami na nagroromdom kang nakakaligtas na pasyon kang sa imong aki. Asin kan makangangalas na pagkabuhay liwat, patin pagsakat sa langit. Siring man, kaming nagahalat kan sa iyang ikaduwang pagdatong, nagpapasalamat na nagdudulot sa imo, kay ining buhay asin banal na sakripisyo. Dili niya namimiibi kami, ang dulot kan sa imong simbahan, sin sa pagmidbid mo kan ostya, na sa pagsakripisyo ka iyan, minawot mong maulian, buot, itugot mo na kaming binabago kan hawak asin dugo kan sa imong aki. Panoon kan sa iyang Espiritu Santo, maabtan man lugod, nin sarong hawak, sin sarong Espiritu ti Kristo. Gibuhon niya lugod kaming daing sagkod na dulot sa imo, tangaling kaibakan sa imo mga pinili, makamtan mi an pamana, enot, kaiba kan urog kapalad na Virhen Maria, ina kan Diyos, ni San Jose na sa iyang agum, kaibakan sa imo mga santos, apostoles, asin mamuraway na martires, patin gabos na mga santos. Sa daninindang pagsurog sa atubang mo, nagsasarig kaming matabangan. Ining hostya kan samong pagipag-ulian, namimibi kami kagurangnan, makapag-uswag man lugod, kan katuninungan asin kaligtasan sa bilog na kinaban, an sa imong simbahan, na nagbabaklay sa daga, papagkanigo ang magsarig sa pagtubod, asin pagkamuot, kaibakan sa imong surugoon, si Francisco sa mong Papa, asin kan sa mong obispo, si Rolando, kaiba kan gabos na obispo, asin gabos na klero, asin kan bilog na banwaan na tinipon mo. Kaugayi ang mga panuga kaining familia, na binuot mong magiatubang sa imo. Maugayo na Ama, kahiraking pagsarua sa imo, an gabos mong aki, sa inman sinda, nakawarak, an mga tugang niya mong gadan, asin an gabos na nagpapagaygayas sa imo, na nagtalikod na sa panahon na ini. Mabuot mong akuon sa imong kahadean, naglalaong kaming makakaduman, tanganing sarabay kaming mapano, sagkod paman, kan sa imong kamurawayan, huli kay Kristo sa mong kagurangnan, sa paagi niya, iwinawaras mo ang gabos na karahayan sa kinaban. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, hangabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. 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 Matindog po. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos na kaugalian, nga ngahas kitang magsabi. Ama niya mo na yaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga, ninsiri sa langit. Ansa mo kakanon sa ruan daw, hitao mo
samuyangon. Hasit patawadon mo kami sa samo mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hare kami pagdaraha sa sugod, kundi agawa kami sa marao. Agawa kami sa gabos sa maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw nyamo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan ka sa imong pagkaherak, magindanay na taling ka sa kasalan, sinmanligta sa gabos sa kapurisawan, mantang kami naghahalat, kan maugmang paglaom asin pagdatong, kan samong paraligtas na si Yesu Kristo. Asihan kapangyarihan, siring man han kamurawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan winawalat ko sa indo, ang sakong katuninongan itinatao ko sa indo. Hare pagilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kang sa imong simbahan. Sin papagkani ko na siya mapatuninong asin magkaburonyog, susog sa imong kabutan. Kana nabubuhay asin nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan, danay na mapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinaraohan kamo nin katuninongan. Peccata mundi, awe kami nin katuninongan. Uya ang kordero nin Diyos, uya nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, palada ng mga inapod sa pamanggikan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana asinan sa kong kalag mauumayan.
Matindog po. Mamibig kita. Kagurangnan kaming mga nabasog kan banal na atang, kaming nagngangayo-ngayo sa imo, namimibi tanganing kaming ginibo mong maglaom sa tinutubod mi, huli kan pagkakadan kan sa imong aki, gibuhon mong makabot sa samong minamawot, huli kan sa iyaman sanang pagkabuhay liwat, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Matukaw po sa halipot na panahon. Magkakaigwa po kita nin second collection ang kantidad na itataw po niya to tabang sa alay kapwa. Collections for the week from March 25 to 26, 2023. Cash receipts, daily collections, 17,996 pesos. Sunday collections, 29,219 pesos. Second collection for Radio Caritas Mariae, Naga City, 18,926 pesos. From the collection boxes, 6,284 pesos. Total collections for the week, 72,425 pesos. We would like to express our gratitude and appreciation to the following donors: the Ramos family, Beth Ante and family, Shirel F. Nardo and family, Tria family, Ayan family, Mrs. Barsinas, Attorney Brim Urulnakan Asin Kapehan. May God, through the intercession of Ina, Our Lady of Peña Francia, reward your generosity 100-fold. Salamat po. Reverend Father Felipe B. Colvera III, Parish Priest. Yan pong second collection, iririmita po yan sa palasyo. Alay Kapwa Collection, yan po ang itatao, gagamiton sa simbahan para sa mga social services na social services kang simbahan. Halaton ta po na matapos ang pagkolekta. Matindog po. Bago man ang huring bendisyon, bot kong pasalamatan ang gabos na mga kaakian na naging parte kang selebrasyon kang sa tuyang ngunya na Domingo sa Domingo de Ramos. Ang mga aki na nagsabwak o nagkanta nin Osana. Ang mga magurang na nag-ibasa sa inda mga kaakian sa surosimanang pagpraktis ng aning magayon ang sa tuyang selebrasyon. Si Christine Prestado ang sa tuyang music coordinator kan parokya na nagpractice sa mga aki, si Manay Cari Buere na nagantabay man sa mga aki sa pagpractice sa inda. Ang kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong spirit. bendisyon naman lugod kamo kan Dios na makakamhan. Ang Ama, asin anaki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa pagkamuot ki Kristo. Salamat sa Diyos. Para sa sadiri lamang, naing sisay man anagagadan. Para sa sadiri lamang,
Itagapos may paninimbaga sa lambang saro. Itagapos tiniripon in Diyos sa pagkamuo. Ito pong may mga palaspas na daay pa nabendisyonan sa pagpuon kan misa. Asin daay naman ma-attender kang misang masunod. Pwede pong magpabendisyon kan sa indang palaspas. Madigdi na lang po sa inutan. So mga nabendisyonan, daay naman kaipuhan na magpabendisyon giraray. Si Asperges. Pakuyan na ito sa Asperges itong laagan ng kulang ang